Y bueno, mis amigos, vamos a seguir adelante con todos ustedes bailando y disfrutando, sí señor. Ya que por la tarde nos llovió y ya no dejó que trabajáramos al 100% por parte del Real Caribe, sí señor. En lo que es audio, iluminación y video, sí señor. Y así que mis amigos, vamos a seguir bailando y disfrutando porque el tiempo apremia, ¿verdad? Vamos a bailar y a disfrutar el siguiente número que ya tenemos listo y preparado para todos ustedes, para que usted siga bailando y disfrutando, sí señor, al estilo y al compás del Bron de la salsa en México. El número que nos dice... Así que damas y caballeros, vamos agarrando pareja sabroso, vamos a ponernos a gozar. El número que nos dice y se titula Porque llegó la Sonora más grande. Que venga la Sonora Matancera. La Sonora Matancera. ¡Ándale! ¿Cómo dice? Llévatela. Real Caribe. ¿Cómo dice? La Sonora Matancera. ¿Qué cosa? Pero oye. Ah. Ajá. Oye, ¿cómo dice? ¿Cómo dice? Díselo. La voz de la juventud. Real Caribe. Pero oye. ¿Cómo se llama? Ahora. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Y ponle un poco el sentimiento a mi lindo guaguancó. Y ponle un poco el sentimiento a mi lindo guaguancó. ¡Ándale! ¡Yeah! Pero qué rico gozamos, ¿verdad? Bailará con su tambor. Tambor, tamboreando. Bailará con su tambor. ¿Cómo se llama? Bailará con su tambor. Ay, qué sentimiento que tengo yo. Bailará con su tambor. Bailará como yo. Bailará con su tambor. Oye, ¿cómo dice? ¿Cómo dice? Ahora. Las clásicas de la Sonora Matancera. La Sonora Matancera. Real Caribe. ¿Cómo dice? Venga con sabor. Llegó la Sonora más grande. La Sonora Matancera. Oye, ¿cómo dice el tema, señores? La Sonora más grande. Que venga Cuba, Cuba. Las clásicas de la Sonora Matancera. La Sonora Matancera. Ándale. ¿Cómo dice? Estamos en la Tepalcapa, papá. ¿Cómo dice? Ah. ¿Cómo se llama? Dame piano. Dame piano. La voz de la juventud. Real Caribe. Real Caribe. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Disco Sonris. Toda la gente de Tizapán de Zaragoza. ¡Vámonos! ¡Que bailen las luces! ¡Ándale! Para el famoso Bocaluz, Colonia La Pensil, Lago del Fondo, Lago del Fondo Sinagüe. ¡Ándale! Ya llegó Pocalos, la Colonia Pensil. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Real Caribe. ¿Cómo se llama? Díselo. Ándale. Ahora que venga el pianito. Yeah. La voz de la juventud. Real Caribe. Real Caribe. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Sabroso. Dice. Ajá. Venga sabroso,
Dice. Díselo. Ajá. Que venga el ritmo. Que venga el sabor. Real Caribe. Ándale. Ya llegó Sonido Terranova. Ándale pues. Miguel Ruedas. ¿Cómo dice? Venga sabroso, Bailará con su tambor. ¿Cómo se llama? Bailará con su tambor. Bailará con su tambor. Y pone un poco el sentimiento a mi lindo guaguancó. Y pone un poco el sentimiento a mi lindo guaguancó. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Para el Osito Mix, los famosos Junior, Lomas de San Miguel, Zaragoza. Toda la gente. Atizapán de Zaragoza. Ándale. Real Caribe. ¿Cómo dice? Bailará con su tambor. Ahora que venga el piano. Yeah. La voz de la juventud. Real Caribe. Real Caribe. ¿Cómo dice? Sabroso. Dice. Venga la güerita Rangel. Toda la gente entera de radio. Naucalpan, México. Dice. Real Caribe. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Ándale, Pantera. Y Sonido el Barbas. ¿Cómo dice? La voz de la juventud. Real Caribe. Real Caribe. Díselo. Ajá. Se va. Para Sonido Cosmos 2000. Hoy en la Tepalcapa. Ándale. ¿Cómo dice? Bailará con su tambor. La sonora matancera. Las clásicas de la Sonora Matancera. La sonora matancera. Agoniza, agoniza. Se va. Guarachando mi ritmo. Bailará con su tambor. Agoniza y se va el tema. Una cosa buena. Bailará con su tambor. Agoniza, agoniza. Con su tambor. Ándale pues. Así que damas y caballeros, seguimos adelante con todos ustedes, bailando y disfrutando, sí señor. Este es solamente fondo musical.